Takie 3 sprzęty do pieca, nie no do żeleźnioka, to jest pogrzebacz, już wiecie do czego służy, do grzebania, łopatka, co by węgla nasuć, ale jest jeszcze trzecia rzecz. Jest to orzuk. I co to jest orzuk? Orzuk to jest taki rodzaj sprzętu, który jest potrzebny raczej do pieca chlebowego, albo do wielkiego pieca, kaj się na przykład grzeje woda. Jak on wygląda? To jest taki blank, długi sztyngiel, tak do 1,5 do 2 metrów i na końcu tego sztyngla jest taką poprzeczka tej szerokości i sam idą z boku takie 2 drewienka. On służy do przegarniania węgla. Ale ja bym chciała powiedzieć o pogrzebaczu. Ponoć na orzogach, na pogrzebaczach i na mietłach rajzowały heksy, czyli czarownice. I te pogrzebacze, one ponoć miały właśnie ten kształt. To jest pogrzebacz bardzo stary. Jest chyba 5. albo 6. pokolenie, którego ma. Jest taki świecący, bo go używam go. Ale już teraz poważnie. Chciałam wam zwrócić uwagę na jedną rzecz. Związek tego pogrzebacza, jego kształtu, z czymś, co świetnie znamy, ale przestaliśmy na to zwracać uwagę. Jakbyście się podziwali na wizerunki faraonów, to one siedzą tak, one mają skrzyżowane ręce i w jednej ręce mają taki hok, dokładnie taki pogrzebacz, a w drugiej ręce mają taką mietełkę. Czarownice nie mają wielkich mietełek, mają takie małe, które służą do wymiatania złych energii z danego pomieszczenia, z danej przestrzeni, zawsze przeciwnie do ruchów wskazówek zegara. I taki faraon to on był przedstawicielem bogów na ziemi. Tak się zastanawiam, po co on miał taki pogrzebacz i taką mietełka. I była też taką polsko-pisarka. Ja wam powiem, że zapomniała się jej miana. Pisarka i poetka, ona była z okresu młodej Polski i ona już jako dziecko brała się do ręki taki, była mało, haczyk, który se wymontowywała ze piecyka, a potem jak już była starszą, dokładnie taki pogrzebacz. Siadała się na stołeczku, na takiej ryczce, zamykała oczy i jej się myślało, jak to opisywała w swoich pamiętnikach. Myślało jej się, pisała piękne wiersze, bajki, opowiadania i ona po tym, jak już była dorosła, już mieli ją wydać za kogoś, to ona poradziła zrobić, bo to nieważny materiał, ona poradziła zrobić taki patyk, na końcu którego był taki haczyk choćby z kartonu i dajmy na to szła do teatru, chowała się to do rękowa i ona się od tego prawie że uzależniła. I ten ich hop przyszły, postawił jej warunek, że on się z nią ożeni, ale ona to musi przestać robić, bo się ją boi. No i ona mu przysięgła i ten jej, że tak powiem, ta wena pisarsko wyraźnie opadła. Jak ją poszukał miana, bo Kasia dziś o ten film kręci, ale on będzie wyemitowany później, jak ją poszukał miana, to Kasia wam na dole napisze, co to była za poetka. Ona też pisała piękne bajki, takie, no, takie właśnie z hoka ściągnięte.